Anapoe matek to twal jowa ma watika kaene ne atamo lokene tika wot mamonya to twal pien ngara chiel tika neno kona achiel kuni por kit kwo me lobone kitati kwede che tam tika wot maber to twal agen be ni tamo ken chao ken no tika obot wat ma aki kom chierario egini gina ando mero chwako la det matin ye ene ye ingecha pianana kwo chok jo enini makuri lokte kin gini yada kainen goro mo berutie pajo kinumero kila mero o nyoy kin yin kila mero kin yin kumero kin yin ki woro unyo kin yin ki mego maka megi unyo kin yin ki kagani chilagame yini chere no ki kanisha mirengene kit ma yini bi neno don ki jo enini keri bi neno ikona makulonga tira dok piti wat mo madi mo bidui kin yin ke wat enini nyo dul komi ma yin chao kene i balle kwet gini Pien ibi neno jamme magitimo e kit me pajo e kit me te kwar weng dong bi beru kulong tutwal yada latin enene machalo lielle pasta gin mana ngeo ene ye yonge endong mi donyo matut kit me dini uberu bo tutwal ki kaka makamege Piano yonge kit ma winyal omen wa Richard wajo kere wonne ubino kwanyo pasta ka okelo gang pasta cha ngeo pajo e karma wonne kwo unyute pasta gang wonne beno wajo ne ke chwale gang ento tije mo kane dong peramo katewe yamo ada goro beru tie ikin won pasta Okidi kilo paoche e karma en tie paoche kuno ikit me bino pa mego gang karma mego bino beru gange gang pa won Okidi gi ka odokchen awo berikin jo ario ini ot maka megi chuwego ada won pasta Okidi chao nene pajo tie lok ma wa kibod mego ma ke wajo ni won pasta rio wo ngome perene yada loko peo biru lokada nyo piti lokada kitien lok ni kao neno kama kuri kara jo agoro gente ka yobo nene kama ke biyiko pasta Okidi yene tie gang malach mau no tie wi won pasta Okidi kama ke yike ye kidong kama pasta Okidi ungeo ni mano ene ngom pa wonne nyo ngom kwar pa kwar ne eno ki ngom mo kene ma ke puru twin men pasta Okidi da pu beru yom ikin ikom yuere mate pajo kenyo ne ke mie poro mabo pote mabojo chi angeo ne gien madu chero katime ne ye pasta na chen ukwanyo lok kamego ka otiyo kere weko beru bo ke kaka tira ento la chen ma pasta no dako ada jamine peo beru yot ki paneo pa pasta Joseph Okidi lok mi nyom ungeo lok mi nyom nyura identity anga madong koni yini beru chi pasta Okidi nyang ni o wonne kare tie chi uchero paju kero wego peng ne lok tika mana man au chwalo dako nyuro ke kwanyo lem ke kwanyo wood megine ke nyomo dako o wego dako beru ki ngech ne pajo pachware gi ene dong e kit padana dana wanu ngeo tien lok mapol ma wego bu beri kin
dayo ka achiel ki chiwode ento pastor no tika yobe min neno ni an makombera tiene ba umiera kel kuch ikin jo ariyo ni kin mamana ki menota jone pastor do nywalo latin kudi latin dong tichini angwen ento kar egini duju buti matutut wali kin min pastor ka achiel ki dak pa pastor Okidi machubune tika yello wi pastor tutwal oweko pastor tero min oire kima kideo kijame wen kun nyuto yogangi pastor tero min kima kideo duju kun kerugen komego ka achiel kilo paneone en moweko pastor uchero gero ot mone maki gero kujane pe won pastor yeo gero min pastor ayeo gero ke minne uchako gero ke minne kere bede piautum ma ote no pastor pibino kwanyane nino mo achiel ni buretung chiel nyo ote no tie pa min ode neno pa pastor no pe wangeo kakama no eno bikeru ot pa min ode ye ento kiguma rach pastor do chero ma piao no chobu neno ne maluke ki lweny me pajo ma eno no tika woke ye kakanyi wan dana madong wa biaga ne tampa pastor no tika man tung chiel biaga ne tampa pastor no tika man kita en wajo lekke bot chiera rio ni wengi weko kudi chane dong wo kitele tima tere rom malamal tutwal nyom ma berutie yada mokone o chero beru tek pien lokaga pa pasta wajo ni min pasta ki nyoma mega chiel makuru dong mogo chaden kitung kuja ke wajo ni nyom pere nyomomo beru tie pere pe man no tien lokane min pasta tia ki no ki nyomo ento dong chaden mo makwo ekin pajario ni makwo mamogo ni eni chwalo keny unyo gi mogo chaden la kubu beru tie ikin chiera rio ni weng pitie chere pagang pamin pasta gi mawaje ni wan wabiru keny mo makikelo kany pitie kitene ni pitie jomo chwalo keny beri ngato mo dong pekelo diro tumo weng oweko tien lokene ne kudi dudong ki jo mukene madong ki tika tele ye pimirri ki kona mapat anda waje kit manni yada dini be ento ti jame mukene ma ana beru kan neno ne makarne jo maolare yada kita gi neno kere ki kaka pata tira kaya nen gen dong tika duo tum mutaka mi yikudano gi maolare kamo ma gi ye jok gi chwako lok pa kaka pitie wachel kaka dong pi gi petek kaka bene chao kene dong pe bi ye ni ku gud dano gi ku yob dano gi ka dong konni dano ma ke nywalo jok ma mette ni ki yik ki jame mo kene ki kutwe bome chie gok men rot gi no e bikelu woda tika weko chwiny kaka pu bir pe kaka pu kano dano gi agonya ikin je mukene pien ikit mi Acholi ti woro ma pat ma lo kaka pala to nyuru ikom dano gi mano kwone rwenyo kakanye ni ikit pa jomo lare wa wan ma ubiri yik mano ulong kole ye dorni wakanyo lep makarne ka donki ngeo ni Rwot Kasimiro tie pien duone lo ya Acholi de kanya microphone weng dong ke logo kun ke logo ke tuju jir ke neno wang Rwot Kasimiro banu icharo dong wadogo chatan wadogo jok wego arabira kela wo matek tutwal pien man pi gudu jomo lar ke ken eto kere wakatuli wo beru tie pien ana maro nya no beru nying wora do ter chalo nying ma pier tek to twale ko maka mega pien ki koba wora yo koba wego ana kobo nying eneni kom latin maka mega Rwot kobo nying ni Kasimiro ngom ento
wo birikin wa totwal piene kar ma ke chero ka onyo pi wila ten ni nying enono roba pingeo pe bible umier la ten ke lok nyego wego awono wego chao kano madong ki wajo mer nying mo ni nying dong mer ki tiu ker ki odlega kuno ento nying madong ke choy kad gere ke choy en nying enono chika kanye ni jamene peber mabe to twal en yo wego yada pasta Joseph Okidi uno dong tika tero kanisha chalo kakane o weng ento chako no nyang la chien madong no tika wot mi dugi kaka ikit me kaka ineno chi magu ene gin ma olo anatamo ne umiara a medi kom lok mokene eno lok ma la det Richard logo kakar tutwal tiene lega manne lega tum dong ki cielo ne tika kelo pero ma pol tutwal tika kelo pero ma pol tutwal dano ka dong kono dago ter ki wiye yaga ke chago kati lok Rwot lok tika mando lok kwiru balle okit mando man gin marach lot kere ri I chwin kulu chalo ngo kita lut ri kere chwin kulu ni lot pibinu lokke dogo lut kere bidi nyingi rom nyo kai choy no choy marom pitien no mo lot kere ri chwin kulu mwaka mia chiel pe no mo to mo lokke mabidok lokke dogo lut weko te kwar ni ba kere yindi por de chalo ngo ni yindong itie gwa dini moni I rom ki kit ki jami go weng pelare lutwa che ene olugen mana tamo no miero ana mede no ana moru apo chu padano duju ana tie gera en makoma yot tika ngio kitma la nyogi tika keto kere ki come ikit mi Acholi kere ka keti ot ki neno chambe je poro yengo ana foye matek to twal la foye dan duju matika mio tamgi ki ma ki yum twin to twal en kit ma pajo mier ko bet kere eno kit mi be bedo ki je mo kana ma obedo ka nyobe atamo donga bi yobo chabane ki ne ka do bino do ye kit ma jamene te kwere ana foye matek to twal